Да, пошли. Сразу Хадриза. Пока там шум нету. Чай, май, ничего не надо. Да, да, да. Просто шум нету. Сразу Хадриза. Бензин пробили. Аллаху акбар. Раненый на борту. Димитрий Станков. ЧудужӀу, чудужӀу, иншаллах. ЧудужӀу. Падает, падает. Где, где? Я не вижу. Давай, давай, на обход. Слушай, на обход надо становиться. Если не заметно. بسم الله، اللهم ثبت رب. Усман, Усман, подними это ремень, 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 ремень вот этот твой. А? Да, да, почти все на машине ушли, сидели. Их собирают на машинами. في الاثنين. Вот Усман, Усман. Усман. اللهم سدد، اللهم سدد، اللهم الله أكبر! Туда, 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 Усман, Усман, это направление. Хе, Ӏусман, Ӏусман, Ӏусман. Иштта, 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 отход, иштта, лучше нам. خلاص، ياسر، هناك لا. انتبه ياسر، ياسر، انتبه. الله أكبر، الله أكبر، таблетка، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين. اللهم سدد رميهم، اللهم شتتهم، اللهم شتت رميهم، اللهم شتت رميهم. Туда, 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 туда. Увайс, Увайс, Увайс. Туда, туда стреляйте, туда. Туда, туда. Ӏусман, они там. Аллаху акбар. Как будет, иншаллах. الله أكبر، عمر. عمر. الله أكبر. Впереди. Аллаху акбар. يا الله، شتت رميهم. يقوم الكفار بتمشيط المنطقة بعد انسحاب المجاهدين. نسأل الله أن يشتت. اللهم اغفر إخواننا أجمعين. اللهم تقبل منا يا سميع الدعاء. اللهم شتت رميهم. اللهم شتت رميهم. هذه إحدى السيارات، العربات التي جاءت إسناد للكفار. نسأل الله أن يخزيهم ويرد كيدهم في نحورهم. اللهم لك الحمد. تدمير في هذه العملية، في هذا الكمين، سيارة ناقلة أفراد تابليتكا. تم تدميره بالكامل. وقتل ما من فيها، وقتل عدد من المشاة. فاللهم لك الحمد. وتم انسحاب المجاهدين على خير وبركة من الله عز وجل بدون أي خسائر. اللهم لك الحمد. قاموا بتمشيط المنطقة. حسبنا الله ونعم الوكيل. الطريق الذي تم فيه الكمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم شتت رميهم. بين الشجرتين هذول مرة. رجعت مليانة لحم. شوف، شوف، سنمي، سنمي، حمزة. الله أكبر. ثانية، ثانية. شوي، شوي. الله أكبر. شوف، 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 ملفلفين، ملفلفين. الله أكبر. بنتي ده، بنتي есть на них, который задний. Не смотри, где кладбище. Дальше. السلام عليكم. وعليكم السلام. Марша вогӀийла, Дела. ХӀун ду, мила ду, муха ду? Ара пулемётчик хӀун яра бела Ичкерехь? ХӀун ду? ХӀун бац, муха? Прикольно, хӀума ду. ДегӀ муха ду? Лазийна схьа ву? Цхьаллиг схьа вац-кх вай. Дела вац-кх. Полный оторвать дина. Нанис дин полный. Полный Ичкери ю. ХӀара кӀант, хӀара кӀант, Дала ван вер, везан Дела. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Марша вогӀийла, Дела. Ай, хӀо кӀенташ вертолёт чу даийтира хьаста. Аллаху акбар. Салам алейкум. Салам алейкум. Аз муха лаьа ду бахар, забаре ма дацар. ХӀара жихӀад атта ма дацар. Аллаху акбар. Аллах сагина хӀинца гур ю, иншаллах. Аллаху акбар. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ма ду гӀуллакх, хьал ду. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Машина хӀокху йо, хӀокху 10 минут, 10 минут. Ай, надо, иншаллах. Муха ду, бари? Дала хастам. ДегӀ муха ду? Дела, дегӀ ду, иншалла, кхо де долуш дац, Дала мукъ лахь. Абдулбари, хӀокху двух, ши компания хилла хӀокху тӀема дац, хӀокху шин компания дац, гранат, БМП кхоьссина, гранат йонаг хьо БМП йонаг хьо вац хьуна. Аллаху акбар. Противопехота, гранат, БМП аллаху. Аллаху акбар. Ай, хе, хе, хе. ХӀорш вани я, ва алейкум. Ва алейкум салам. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Аллаху акбар. Муха некъаш ягга? Алхьамдулиллах. Далла хастам бу. Алхьамдулиллах, полный дац. Дала и сийна цӀе хьалйиллина. Да. Минировать дика ю, минировать. Радиатор целый. Алхьамдулиллах, хӀара хӀумаш ю меттехь яг. ХӀара, хӀара ю. О, лампочки на фонаре. Есть лампочки. Аллаху акбар. Шен де дакъе яхийтина муха некъаш. Шен де дакъе. Алхьамдулиллах. Жижигаш ду. Печень, почкаш, хӀумаш ю. Аллаху акбар. Гуш ду-кх шуна. Алло. Хилла. Ой, чисто нормально. Жижиг класси. Хаза несан жижиг диъна оха, деттан. ХӀара жихад ду шун и бобинаг. Хей, Дела вам ду ар дуй. Асадулла. Имам. Хьажа, мура, а? ХӀокху 10 вижина ан хӀоржи, да? 10. Я, ва биснера шур. Ши оржи, да? Ши. Цхьа вело вара, да? Са, ва биснера шур. Цхьа вижина, са, да? Я, да? Цхьа вело. Айо, колония. Дахка? Бензин. Хун оторвать, вахти. Эс ир тюреш. Эс ир, да, ир. Да. ХӀокхучура. Эцци, иштта. Рация. Рация. У них тоже рация сгорела. Была, батарейки. Да? Да, Kenwood. Kenwood сгорел. Пистолет, стечки много у них. Нашёл это, это бежим. Всё у них всё сгорело. А? Это знаешь, взорвались. Кнопку, да? Подствольник. Возьми, Абдурахман. Братан, больше нашедшие вещи не трогай даже. Давай, да, косим. Валерий, да. Это горело. Мы прямо вещи, это надо. Кнопку только. Я это тебе говорю. Не хочешь ты кнопку? На гранату. Хожу, мы на кнопку. Не, са, аю, шукар ченг. Иншалла. Аллаху акбар. Так. Сулейман, салам алейкум. Вистхила? Аллаху акбар. Так. Алхамдулиллах. Аллаху акбар. Горят в Чечне ещё, горят костры, Бог, хӀара ду. ХӀара ду, хӀара ду, сера. Да, мол, йогур ю кху шорта. Хьусен. Ши хьаделли вай? Аллаху акбар.